taea, rauna tuatoru. Ki mai Māori, patapatai. Whakarongo. Titiro. Ki mai Māori, pātai tuatahi. Ka taea e koe te kōrero Māori? Āe, ka taea e au te kōrero Māori. Ka taea e au te kōrero Māori. Āe, ka taea e koe te kōrero Māori. Ka taea e ia te kōrero Māori. Kāo, kāore e taea e ia te kōrero Māori. Ka taea e koe te hīkoi haere? Āe, ka taea e au te hīkoi haere. Ka taea e au te hīkoi haere. Āe, ka taea e koe te hīkoi haere. Ka taea e ia te hīkoi haere. Kāo, kāore e taea e ia te hīkoi haere. Ka taea e koe te pānui pukapuka? Āe, ka taea e au te pānui pukapuka. Ka taea e au te pānui pukapuka. Āe, ka taea e koe te pānui pukapuka. Ka taea e ia te pānui pukapuka. Kāo, kāore e taea e ia te pānui pukapuka. Ka taea e Pare te tito waiata? Āe, ka taea e Pare te tito waiata. Ka taea e Mere te tito waiata. Āe, ka taea e Mere te tito waiata. Ka taea e Hore Te tito waiata? Kāo. Kāore e taea e ia te tito waiata. Ka taea e koutou te horoi ngā rīhi? Āe, ka taea e mātou te horoi ngā rīhi. Ka taea e mātou te horoi ngā rīhi. Āe, ka taea e koutou te horoi ngā rīhi. Ka taea e rātou te horoi ngā rīhi? Kāo, kāore e taea e rātou te horoi ngā rīhi. Ka taea e Pare te tunu rēwana? Āe, ka taea e Pare te tunu rēwana. Ka taea e Mere te tunu rēwana. Āe, ka taea e Mere te tunu rēwana. Ka taea e Te Umuariki te tunu rēwana. Kāo. Kāore e taea e ia te tunu rēwana. Ka taea e tātou te kī mai Māori ao i te pō? Āe, mēnā ka taea. Ka taea e tātou te kī mai Māori ao i te pō. I te rearea teitei ka hikatea, ka taea. Nō reira e te whānau, tuhia ēnei kōrero ki tā koutou pukapuka tuhi. Kātahi anō ka taea e koe te kī mai Māori, ao i te pō, haumi e hui e, tāiki e.